Nyob teb chaws Amelikas tus, muab coj nrog nrog phooj ywg Ntsuab Xyooj nkawd tus nyuj Nas Liam no na, saib yuav nrau cas na. Tus dub tus tawv tawv them mas na. Tuaj sab hnub ci ci lauj. Sab no pom zoo li cas los sab no nrau kiag lawm. Ua yau, siv zog tiag tiag li lauj. Ua yau, txawj ib yam nkaus li lauj. Txawj ib yam li ob tug no. Ncho pa lug lauj. Raws npog li lauj. Nrau heev tiag tiag. Npawg txhob los nti, txhob nti koob. Txhob los nti koob. Tej koj los txawj kuv los txawj li. Ncaim dab kiag pem no thiab na. Yuav zoo npom li na. Npawg tsis ntshai li. Rau kiag me ntsis lawm na. Yog txhob nti nti koob, txhob nti koob thiaj pom qhov zoo saib. Rau kiag tej lawm. Cuab kawg nkaus li kub tooj. Zog tag nrho ib yam li lawm. Yog ntxawg txhob nti kiag lawm thiaj pom qhov kwv zoo saib. Tsis raug li thiab na, dub nas lias kub tuaj taw rau lawm. Nkaus heev ib yam li ntag. Zog tag nrho li lawm ob tug no. Nraug zoov sab kub tom no ntsoog me ntsis lawm thiab tsis txhob lawm. Kub ntsoog lawm na. Yog kub tsis ntsoog ces yeej raug li thiab ntag. Heev tau heev lawm. Yog ntxawg txhob los nti koob thiab pom. Yog ntxawg txhob los nti koob thiab pom. Txawj ib yam nkaus li lawm ob tug no. Nraug zoov sab ua qhov kiag lawm. Sab ntawd ntsoog, txhob ntsoog mas tsis laib kiag. Yog no mas thaub qab, yog ntxawg txhob nti thiab pom qhov kwv. Nrau tsis ua li khub no. Raug tsawg tes ces tsawg laib tsawg qhab nees na. Sab kub lawv txhob ntsoog mas tsis tau kiag li na. 200,000 kij thiab yog. Zoo siab muab yuav tso ntau ntau rau neb ob tug phooj ywg na. Neb tseem nqa nyiaj nqa txiaj tuaj txhob txhim txhob tag peb lub paj tsiab peb caug. Yog ib qho kev zoo siab kom suav txij hnub no rov rau saud xyoo los tas zoo siab tawm. Nplees tag nrho li. Nyom kiag tod tuaj na. Tawv tiag tiag. Nyom kiag tuaj yom. Nplees tag nrho li. Nplees plaws na. Tsis tau kiag na. Tsis tau kiag na. Rau sab tas zog li na. Nraug zoov nqa kiag ib kub, twb yog tus kub ntsoog me ntsis lawm. Tsis ua cas na.